Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah majelis taklim yang dihurung laron rahimakumullah. Pembukaannya kayak itu. Melanjutkan kajian kitab Al-Mukhtasar Al-Latif. Faslun fima yunajjisul ma'a wa yanjusul ma'ul qalilu wa ghairuhu minal ma'i'at biwuqu'in najasati fihi sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu. Wa yu'fa 'anil yasir minasy sya'ri an-najis. Wa 'anil maitati allati la nafsa laha sa'ilatun. Wan najasati allati la yudrikuha at-tarfu. Wa manfadhit thairi wal fa'ri. Wal yasir min ghubaris sirjin. Wa su'ril hirrati allati akalat najasatan thumma ghabat zamanan wahtumila wulughuha fi qullataini minal ma'. Masih seputar tentang banyu. Ini masuk pembahasan hal-hal yang membuat banyu menjadi mutanajis. Pertemuan sebelumnya seputar tentang banyu menjadi mustakmal. Hari ini banyu menjadi mutanajis. Perlu pian pahami perbedaan mustakmal dan mutanajis. Banyu mustakmal hukumnya tetap suci, tetapi kada kawa mansuciakan. Suci zatnya, tapi kada kawa mansuciakan. Itu mustakmal. Adapun banyu mutanajis, hukumnya kaya najis dan jelas jua kada kawa mansuciakan. Hukumnya lebih berat najis. Kalau mustakmal tetap inya suci, tapi kada kawa mensuciakan, kada kawa dipakai wudu dan mandi wajib. Amun mutanajis ini bangat lagi pada mustakmal. Zatnya kaya najis hukumnya dan kada kawa sama sekali jelas gasan mensuciakan baik wudu atau mandi wajib. Bahkan kalau mutanajis ini tabawa di awak saat sambahyang, sembahyang kada sah. Kenapa? Karena hukumnya kaya najis. Kapan banyu jadi mutanajis? Nah, baca kitabnya. Yanjusul ma'ul qalilu. Banyu yang sadikit bisa menjadi mutanajis. Ada kata al-ma'ul qalil, banyu sadi. Barapa semalam banyu sadikit? Banyu nang kurang dari dua kul. Berapa ukuran dua kullah? 217 liter. Artinya amun kurang pada ngintu, itu banyu sadikit. Ukuran di bak segi empat persegi Panjang 1/4 hasta, tinggi 1/4 hasta, dan lebar 1/4 hasta. Satu tambah seperempat hasta. Nah, kayak itu bahasanya. 1 hasta tambah seperempat, panjang, tinggi, lebar. Kalau nang berbentuk silinder, drum, jar ulun, lebarnya 1 hasta, tingginya 2,5 hasta. Nah, itu dua kulah. Amun kurang pada itu banyunya, berarti maun qalilun, banyu sadikit. Banyu sadikit, begitu pula ghairuhu minal ma'iat, cairan-cairan lain selain banyu, walaupun banyak. Apa cairan lain selain banyu? Madu. Habis itu, apa cairan lain selain air zatnya? Madu tuh cair. Apalagi sirup, kopi, susu, apapun. Selama sudah berubah bukan menjadi air mutlak lagi, walau inya banyak lebih dua kulah, maka bisa berubah menjadi mutanajis biwuqu'in najasati fihi, dengan sekedar dijatuhi najis di dalamnya. Dengan sekadar dijatuhi najis di dalamnya. Contoh, banyu biasa kurang dua kulah dalam ember, lalu bangkai tikus gugur ke dalamnya, mutanajis langsung. Kenapa? Bangkai tikus kada dimakfu, kada dimaafkan. Atau anggap bak ganal banar, isinya madu full, diguguri bangkai kucing atau bangkai tikus, barataan jadi mutanajis dalam madhab kita. Kalau benda cair, kadada perbedaan dua kulah atau lebih dua kulah, sama hukumnya nang kaya banyu yang kurang dua kulah. Nyatakan itu. Kalau benda cair selain air, madu kah, kopi kah, apapun, selama itu lain banyu, bukan banyu mutlak bersih, hukumnya nang kaya banyu yang kurang dua kulah, sekedar dijatuhi najis, mutanajis seberataan. Makanya hati-hati. Banyu kurang dua kulah dan cairan apapun selain banyu, apabila dijatuhi najis, maka menjadilah mutanajis. Sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu. Baik halnya najis nang gugur tadi marubah banyu atau kada marubah banyu. Diguguri bangkai tikus banyu di bak nang kurang dua kulah. Dibuangi bangkai tikusnya, ah, kada berubah baunya, kada berubah rasanya, kada berubah warnanya, tatap mutanajis. Kenapa? Kurang dua kulah. Baik kada berubah. Nah, itu tadi, sawa'un ghayyarathu aw lam tughayyirhu. Tetapi wa yu'fa, dimaafkan. Nah, ini ada permasalahan. Mustathnayat, yang dikecualikan. Terkecuali najis-najisnya yang ini-ini disebut, hanyar dimakfu. Apa dimakfu? Dimaafkan. Artinya tatap suci banyu tadi. Walaupun nang mangguguri najis, selama najisnya yang disebut ini-ini. Wa yu'fa anil yasir minasya'rin najis. Dimaafkan kalau nang najis gugur ke banyu tadi rambut dari bangkai wara. Rambut tikus mati gugur ke dalam banyu di ember. Itu najis tetap rambut tikus tuh. Tapi karena ini rambut najis sedikit, ma'fu, dimaafkan. Buangi rambutnya, tetap suci mensucikan. Karena ma'fu. Yasir, sedikit dari rambut bangkai, ma'fu, dimaafkan. Begitu pula wa anil maitatil lati la nafsa laha sa'ilatun. Dimakfu jua, dimaafkan jua apabila banyu nang kurang dua kulah diguguri binatang kecil yang kalau dibalah awaknya kadada darah mengalir. Binatang serangga, misal samut. Samut kalau mati najis, bangkai. Banyu kurang dua kulah guguri bangkai samut. Apa hukumnya? Ma'fu, dimaafkan. Kenapa? Karena samut itu kalau dibalah dua kadada darah mengalir. Laron, Bang. Ada lah nang suah membalah laron? Nah, memutilasi laron. Laron pun kadada darah nang mengalir kalau jadi bangkai. Artinya kalau bangkai laron gugur ke dalam banyu kurang dua kulah, ma'fu, dimaafkan. Kenapa? Karena inya la nafsa laha sailah, ai la dama lahu, la dama laha sailun. Kadada darah mengalir ketika dibalah awaknya. Begitu apapun binatang, apapun binatang lainnya yang kalau dibalah awaknya kadada darah mengalir, jadi bangkai, gugur ke banyu kurang dua kulah, ma'fu, dimaafkan, tatap suci mensucikan, buangi bangkainya aja. Tapi kalau bangkai tikus, ada darah mengalir kada? Suah leh membalah tikus pian? Jadi tahu. Kucing memakan, iya, ada darah. Sehingga ulun contohkan di awal bangkai tikus itu kada ma'fu. Kenapa? Karena kadada darah mengalir. Itu kalau tikusnya mati, gugur ke banyu. Kalau tikusnya hidup, bakunyung, kemudian beluncat pulang pada ember, apa hukum banyu di ember? Selama kita kada melihat tikus tadi menjapai najis, bagubang ke tahi misal, maka selama itu tetap suci mensucikan. Karena hidup, bukan bangkai. Jadi najis tikus tuh kalau jadi bangkai. Ingat, setiap binatang kecil, serangga dan yang lain, yang kalau kadada darah mengalir, kemudian mati jadi bangkai, gugur ke banyu kurang dua kulah, itu ma'fu, dimaafkan. Begitu pula cairan minuman, kopi pian, atau apapun itu, jus kah apakah. Kan ma'iat dalam bahasa Arab tadi, benda cair selain banyu. Diguguri bangkai samut. Teng. Karena bangkai samut ini kadada darah mengalir, ma'fu jua. Begitu ibarah ini. Asal sedikit. Amun banyak, ngalih membuangi. Wan najasati allati la yudrikuha tarfu. Dimaafkan jua, artinya kada menjadi mutanajis banyu kurang dua kulah apabila dijatuhi najis nang kada kawa dilihat mata manusia. La yudrikuha tarfu, ai la yudrikuhal basaru. Mata kita kada kawa melihat. Padahal najisnya tuh ada, yakin, tapi mata kada kawa melihat. Kaya apa contohnya? Najisnya ada, tapi mata kada kawa melihat. Kawalah pian mencontohkan? Nih, banyu misal. Dijatuhi najis nang kada kawa dilihat mata. Kaya apa gambarannya? Ulun beri contoh lalat. Lalat, tarabang lalat itu. Lalu lalat itu hinggap di itah. Tahulah itah? Tahi. Asa koler nyambat ulun. Kita melihat langsung lalat tarabang, ada tahi kucing. Singgap lalat tadi, tong, bediam di tahi kucing. Berarti kita yakin batis lalat najis kada? Najis, karena bersentuhan tahi kucing nang basah. Hanyar tacirit kucingnya, basah masih. Lalat singgap, yakin kita batis lalat itu najis. Kenapa? Karena tahi kucing nang masih basah. Lalu lalat nang sama tarabang pulang. Singgap di kupi pian. Di banyu kupi pian singgapnya, kada nang di gelas ujungnya. Kupinya tu disinggapinya, tarabang pulang lalatnya. Nah, itu najis nang kada kawa dilihat mata. Kita yakin batis lalat itu kana tahi tadi. Lalu tarabang singgap ke banyu kupi. Kawalah melihat pian sisa najis di batis lalat? Kita yakin pasti najis kana, cuman mata kada mampu memandang. Kecuali pakai mikroskop hanyar kelihatan. Nah, itu ngarannya an-najasah allati la yudrikuha tarfu. Najis nang ada tapi mata kada kawa melihat. Contoh, batis lalat singgap ke tahi basah lalu tarabang ke kupi pian. Itu dimakfu, tatap kopi itu suci mensucikan, taguk bantas ja. Amun mampu. Kalau ulun kada mampu. Walaupun suci mensuci, tetap suci, bukan mensucikan, mohon maaf, tetap suci, boleh jadi diminum karena makfu, tapi kada mampu nang kita. Karena mengingat si oren bahira di situ tadi. Kalau bicara hukum fikih, makfu, dimaafkan. Padahal yakin batis lalat tu kena tahi. Lalu singgap ke kopi kita. Tetap suci kopi tadi. Kalau pian kada mampu, surung ke kawan. Jangan bekisah kan kawan. Aku nah pina sakit parut nah, ikam ja gin minum. Sambil rekam kan. Banyak untungnya habis ya kisah kan. Jangan balalain ha. Nah, itu tadi an-najasa allati la yudrikaha tarfu. Dimaafkan jua najis nang kada kawa dilihat mata. Contohnya tadi ulun beri gambar batis lalat. Wa manfadhit thairi wal fa'ri. Dimaafkan jua, artinya dimakfu. Apa? Muntung burung dan muntung tikus nang minum di banyu kurang dua kulah. Burung, biasanya burung tu memakan macam-macam, bangkai apa dimakannya. Burung tu muntungnya najis. Kita tahu kebiasaan burung najis. Lalu banyu kurang dua kulah di ember, disinggapi burung, minum di situ. Burungnya hidup. Paruhnya tadi masuk ke banyu, lalu tarabang pulang. Makfu, dimaafkan. Walau kita meyakini burung tu biasanya makan cacing, makan apa, bangkai ini itu. Begitu pula mulut tikus. Banyu kurang dua kulah di ember. Kita melihat langsung tikus nah menaiki ember tadi lalu minum. Menyeruputnya nah asik. Setelah menyeruput, bukah tikusnya. Makfu jua. Kada apa-apa dipakai mandi banyu tadi. Walau kita kebiasaan mengetahui tikus tu memakan ini itu hal-hal yang najis, tapi makfu dalam fikih itu, dimaafkan. Minum ha banyu bakas minuman tikus tu. Amun purun, surung ka kawan pulang. Wal yasir min ghubaris sirjin. Dimakfu, dimaafkan jua banyu kurang dua kulah yang takana debu-debu dari kotoran nang karing, kotoran hewan nang karing. Tai ayam, amun karing, pernah lah menjapai tai ayam nang karing? Oh, pasti tahu berataan. Jangan nang lagi basah, nang lagi hangat-hangat. Tai ayam bahira ayam tu di aspal. Takana panas bejam-jam, lalu karing. Angkat ja tahi ayam tu. Itu kena mun di pian japai-japai, bisa pacah inya. Pecah lalu jadi debu. Nah, ketika jadi debu, gugur ke banyu kurang dua kulah. Ditiup angin misal, kotoran binatang kaya ayam dan yang lain yang sudah karing. Karena inya melebur, lalu tarabang sedikit, masuk ke banyu kurang dua kulah. Itu dimakfu, dimaafkan. Kenapa? Karena sulit dijaga. Wal yasir min ghubari sirjin disebut. Sedikit, ingat sedikit, jangan banyak. Sedikit dari debu-debu kotoran binatang nang karing. Wa su'ril hirrah, begitu pula dimakfu, dimaafkan ilat kucing. Ilat kucing allati akalat najasatan, yang mana kita sudah melihat kucing tadi pernah makan najis, tsumma ghabat, kemudian hilang di mata kita, inya tulak entah ke mana, zamanan, inya tulak hilang entah ke mana dengan kadar waktu tertentu, wahtumila wulughuha fi qullataini minal ma. Lalu dimungkinakan, bisa jadi ketika kucing tu hilang dari mata kita, inya menculup muntungnya ke banyu nang lebih dari dua kulah. Lalu datang pulang si kucing tadi kelihatan mata kita, manjilat banyu di ember nang kurang dua kulah, makfu. Dimaafkan jua. Mengerti lah pian? Ulun beri contoh kayak ini. Malam ini kita melihat kucing makan tikus. Behimat inya membantas tikus di hadapan kita. Ngak, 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 bedarahan. Pacul talinga tikus, pacul buntutnya, pacul betisnya. Kucingnya kita tahu, kucing ini belang tiga, ngini pang kucingnya. Melihat kita, inya makan najis. Berarti muntung kucing mutanajis. Kemudian 3 jam hilang kucing tadi. Kita nongkrong di warung, kucing itu tulak entah ke mana. Dalam 3 jam tadi kita beranggapan mungkin aja kucing itu ke sungai, minum di sungai. Karena sungai itu banyu nang lebih dari dua kulah mengalir, muntung kucing nang bemasuk ke sungai jelas jadi suci kembali. Tapi kita kada melihat inya tu menculup muntungnya ke sungai. Hanya kita mengira-ngira, menduga. Karena hilang di mata setelah membantas tikus. Setelah 3 jam hilang di mata kita, ada menduga-duga kita inya bisa aja minum di sungai, di manakah yang lebih dua kulah. Bebulik pulang kucing nang sama. Mamaraki ember kita nang banyunya kurang dua kulah, minum di situ ilatnya. Maafu, jar ulama. Dimaafkan gitu. Maka yakin melihat tadi inya membantas tikus. Intinya maafu kalau inya sempat hilang dan kita menduga bisa jadi inya minum di mana nang lebih dua kulah. Apalagi kalau hilangnya 2-3 hari. Malam ini melihat inya membantai tikus, kemudian hari Ahad kita melihat kucing itu datang minum di banyu kurang dua kulah. Maafu, dimaafkan. Nah, ini yang dimaksud di kitab su'ril hirrah, lidah kucing, allati akalat najasatan, yang sebelumnya makan sesuatu nang najis, tsumma ghabat, lalu hilang di mata kita. Zamanan, hilang dengan waktu tertentu. Wahtumila wulughuha fi qullataini minal ma. Ketika hilang sekian waktu itu, uhtumila, dimungkinkan, dianggap mungkin inya minum banyu di banyu nang banyak, sehingga suci lagi muntungnya. Lalu datang pulang setelah itu meminum banyu kurang dua kulah, maafu, kada najis, kada mutanajis banyunya. Nah, itu. Mengerti lah sudah nih? Nah, artinya kita belajar sudah, banyu yang kurang dua kulah, begitu pula cairan apapun selain banyu. Dan kalau cairan, kada mesti dua kulah, kurang dua kulah, seberataan cairan hukumnya satu. Kalau dijatuhi najis, langsung mutanajis seberataan. Kecuali najis-najisnya yang disebut-sebut tadi. Nah, itu hanya dimaafu, dimaafkan. Kada langsung mutanajis. Wallah.